Ja, ich befinde mich heute hier in Wölkenrath. Voie 5, changement de voie. Le train IC à destination de Liège-Guillemins et Ostende de 15h26 partira de la voie 4 au lieu de voie 5. Voie 5, changement
Changement de voie. Le train IC à destination de Liège-Guilin et Ostende de 15h26 partira de la voie 4 au lieu de voie 5. Ce train partira avec environ 15 minutes de retard. Voie 5, changement de voie. Le train IC à destination de Liège-Guilin